У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Пахвалёны Езус Хрыстус. Векі вякоў. Амэн. Вітаю ўсіх вас, дарагія браты і сёстры. Сёння апошні дзень нашых велікапосных рэкалекцый. Сёння першая пятніца месяца, асаблівы дзень, калі мы аддаем пашану Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса Хрыста, якое з'яўляецца сімвалам бязмежнай Божай любові і міласэрнасці да кожнага з нас. Хочам сёння перапрашаць Езуса Хрыста за ўсе знявагі Ягонага Сэрца, за ўсе грахі нашы, нашых блізкіх і ўсяго свету. Таксама заахвочваю да малітвы ў інтэнцыі ўсёй нашай парафіяльнай супольнасці, каб тыя рэкалекцыі, якія мы на працягу 3 дзён перажывалі, прынеслі вялікі плён у нашых сэрцах, у нашым духоўным жыцці, каб дапамаглі нам лепей пазнаць Бога, лепей пазнаць нас саміх і умацаваць нашу сувязь з Езусам Хрыстом. Таксама заахвочваю да малітвы за ксяндза Паўла, за ўсю яго парафіяльную супольнасць, якой ён служыць там, Баранавічах, аб патрэбных ласках, Божым благаслаўленні, каб узрасталі ў еднасці і святасці. Падчас гэтай святой імшы будзем маліцца ў наступных інтэнцыях. Адзін са святароў моліцца за святой памяці Рамуальда Салея ў чацвёртую гадавіну пасля яго смерці. Другі святар моліцца за святой памяці Хелену Блажэвіч і ўсіх памерлых сям'і Яновіч. І трэці святар моліцца за святой памяці Юрыя Кірдзіку, 22-ю гадавіну пасля яго смерці, за памерлых Валянціна, Вераніку і Яўгенія. Просім для нашых блізкіх памерлых аб радасці вечнага жыцця ў нябесным валадарстве. Каб мы маглі годна прыняць удзел у гэтай найсвяцейшай ахвяры, на пачатку ў цішыні нашых сэрцаў вызнаем перад Панам Богам усе нашыя грахі, правіны і занядбанні. Спавядаюся і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкамі, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Пане наш Божа, адары нас усімі цнотамі Сэрца Твайго Сына і запалі Ягонай любоўю, каб мы сталі падобнымі да Яго і атрымалі ўдзел у вечным адкупленні. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Мудрасці Саламона. Памылкова мяркуючы, бязбожнікі казалі самі сабе: «Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працавіта нашым учынкам, дакарае нас у грахах супраць закону, вінаваціць нас у грахах супраць нашага выхавання, абвяшчае, нібыта ён ведае Бога, і называе сябе дзіцём Пана. Ён стаў для нас дакорам думак нашых. Нам цяжка нават глядзець на яго, бо жыццё яго не падобнае да жыцця іншых і шляхі яго адрозніваюцца. Ён прызнаў нас чымсьці фальшывым. Ён ухіляецца ад шляхоў нашых, як ад нячыстага. Шчаслівым называе канец справядлівых і хваліцца, што Бог ягоны айцец. Пабачым, ці праўдзівае слово ягонае, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўніка. Праверым яго знявагу і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоціцца аб ім. Так яны меркавалі і памыліліся, бо іхняя зласлівасць засляпіла іх. Яны не пазналі таямніц Божых, не спадзяваліся на адплату за святасць і не думалі пра ўзнагароду для беззагання душаў. Гэта Слова Божае. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана. Блізкі Пан для тых, чыё сэрца змучана. Аблічча Пана супраць тых, хто чыніць зло, каб памяць пра іх сцерці з зямлі. Яны клічуць, і Пан чуе, і ад усіх бедаў іх выбаўляе. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана, і зламаных духам Ён збаўляе. Шмат няшчасліўцаў у праведнага, але ад усіх яго ратуе Пан. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана. Ён сцеражэ усе ягоныя косці, і ніводная з них не зламаецца. Пан выбаўляе душы слугаў сваіх, і кожны, хто на яго спадзяецца, не будзе пакараны. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Хвала Табе, Слова Божае. Pan z wami. Z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. У той час Езус хадзіў па Галілеі, і ён не хацеў хадзіць па Юдэі, бо юдэі намагаліся забіць яго. Набліжалася юдэйскае свята шатроў, калі браты ягоныя пайшлі на свята, тады і ён пайшоў, аднак не адкрыта, а як бы патаемна. Некаторыя з жыхароў Ерузалема казалі: «Ці не той гэта, якога шукаюць, каб забіць? І вось ён гаворыць адкрыта, і нічога не кажуць яму. Можа, кіраўнікі на самой справе пераканаліся, што ён Месія. Але мы ведаем яго, адкуль ён. А калі прыйдзе Месія, то ніхто не будзе ведаць, адкуль ён. Тады Езус, які навучаў у святыне, усклікнуў, кажучы: «І мяне ведаеце, і ведаеце, адкуль я. Але я прыйшоў не сам ад сябе. І праўдзівы той, хто паслаў мяне, якога вы не ведаеце. Я ведаю яго, бо я ад яго, і ён паслаў мяне». І намагаліся схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі, бо яшчэ не настаў ягоны час. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Мы, дорогие, последний день наших приходских реколлекций. У нас на Полесье обычно, когда что-то заканчивается, чего очень долго ждали, говорят: «Дякуй Богу, сбыли мы эту беду». Надеюсь, так не будет после реколлекций. Перед нами сегодня будет текст, который в литургии слова Костел использовал в прошлое воскресенье. Текст Евангелия от Луки, 15 раздел, который знают, я не ошибусь, наверное, все люди практически. Текст, который мы поточно называем притчей о блудном сыне. Мы знаем прекрасно эту историю. История младшего сына, который просит у отца свое имение и уезжает в другую страну, живя на широкую ногу. Потом идет пасти свиней. И в итоге евангелист пишет прекрасную фразу: «Придя в себя», осознав, кем он есть на самом деле. Потому что очень часто люди, поступающие греховно, они действительно как будто не в себе. Даже мы, когда злимся, если так нас снять на видео, то можно будет сказать, что мы не в себе в тот момент. И придя в себя, он постановляет несколько вещей. Он говорит, что я встану. Это первый момент. И пойду к отцу моему. И скажу ему: «Отче, я согрешил против неба и перед тобою». То есть это момент покаяния, искреннего покаяния. И дальше он настолько не верил в любовь отца, что говорит: «Я недостоин называться твоим сыном». И четвертое его постановление звучало так, что он хотел бы быть одним из наемников у своего отца, наемным рабом. И мне в этой притче больше нравится другое название. Мы привыкли к этому: блудный сын. Я больше люблю название любящий отец. Притча о любящем отце. Потому что о любви отца, если взять весь текст, здесь сказано больше, чем о грехе сына. И если полистать страницы Библии, то в ней много говорится о греховности людей. Но если поставить на весы ту греховность, которую описывает Библия, те трудные моменты из жизни, и моменты милосердия, с которым выходит Господь к этим людям, это будет колоссальная разница. Любовь Бога намного больше нашего греха. Если посмотреть на эту историю о блудном сыне, отец ждал его возвращения. Евангелист пишет конкретно, что когда тот еще был далеко, отец бежит ему навстречу и бросается ему на шею. И не дает ему сказать одной фразы. Если захотите, вернетесь домой, в главе 15 Евангелия от Луки написано, этот парень начинает говорить все, кроме одной вещи. Он говорит: «Отче, я согрешил против неба и перед тобою». Идет момент покаяния. Дальше он говорит: «И я недостоин называться сыном твоим». Это момент раскаяния. И на этом моменте отец его прерывает. Он не дает ему сказать: «Сделай меня хотя бы одним из рабов твоих». Но взамен за это он получает новую одежду. Так происходит, мои дорогие, во время каждой нашей исповеди. Нам кажется, что это мы исповедуемся, что это мы сделали такой громадный шаг и милость. Но на самом деле это Господь каждого из нас тянет для чего? Дать нам новую одежду, чистое сердце. Перстень на руку как символ принадлежности к Богу. И сандали на ноги как символ сына. Рабы не носили обуви в Израиле. Обувь носили только домочадцы, те, кто жил в доме. Рабы ходили босиком. И, мои дорогие, мы очень часто бываем этим блудным сыном в своей повседневности. И как этот блудный сын, едя стручки, образно сейчас я говорю, занимаясь своей работой, мы не находим в себе силы, чтобы встать. И забываем о том, что этот отец, он каждый день выходит на дорогу. Пример приведу простой. И не ошибусь, наверное. Сколько раз мы бессознательно проходили мимо храма? В свой будний день, не в воскресенье, просто так. Насколько я наблюдал, ваш храм всегда открыт. Целый день. Ведь нам ничего не стоит хотя бы на минуту зайти сюда, чтобы сказать Богу привет. И в этой истории есть еще одно действующее лицо, это старший сын. Это тоже мы с вами. Ведь каждый из нас о себе хорошего мнения. Мы про это немножко больше вчера говорили. Каждый из нас думает, что он лучше других. И этот старший сын, придя домой, увидя пир на честь младшего брата, отрекается от него. Он говорит отцу: сын твой, не брат мой, а сын твой. Разницу, я думаю, понимаете. И он является как будто подножкой на дороге этому младшему. Так мы очень часто себя ведем, глядя на греховность другого человека. Осуждая греховность другого человека. И не давая ему возможности встречи с любящим отцом. Мои дорогие, оставлю вас сегодня с двумя историями. Так, на подумать. Первая история произошла на первом году моего священства. У меня есть такая практика, что когда я еду машиной, я всегда беру людей, которые голосуют на попутку. Знаете почему? Это самое прекрасное место для евангелизации, не здесь. Здесь я должен говорить, вы должны слушать. А там нет. Там человек не знает, кто я. И я могу с ним поговорить на любые темы, потому что в храме почему-то всегда все одевают маску и отвечают правильно. Если я у вас сейчас спрошу, какой ваш любимый фильм, вы начнете мне вспоминать христианские фильмы. Если я спрошу, какая любимая ваша песня, большинство скажет, что «Сердечна матка», потому что перед вами священник. К сожалению, так есть. Когда священник приходит к нам домой по коляде, мы знаем, что отвечать правильно, но не всегда искренне. Так вот, когда едешь автостопом, люди не знают, кто ты, и можно поговорить на различные темы. И в то время я работал в маленьком приходе, деревенском, и рядом был город, на последней остановке которого всегда стояли люди в конце дня, которые с работы возвращались в ближайшие деревни, потому что там работы не было. И я возвращаюсь вечером из города, и стоит мужчина с папкой в руках. Я его останавливаюсь, говорю, вам куда? Он назвал селение, куда ему надо было ехать. Я говорю, ну мне по дороге садитесь. Я говорю, с работы? Он говорит, да. Я сегодня повесил свой китель навсегда в шкаф. Он ушел на пенсию, как военный. И он у меня спрашивает, а ты? Я говорю, а я на работу. Он говорит, а куда? Я назвал ему название деревни. Он сказал пару слов, я не буду их сейчас повторять, каких, чтобы усилить свой аргумент. Да? Говорит: «Так там же ну, негде работать». Я говорю: «Понятно». Думаю себе, ты не знаешь, кто я. Я говорю: «Я у ксендзов работаю». Он удивился, говорит: «Ты что, нормально? Ну, как платят?» Я говорю: «Ну, нормально». Говорю: «У меня есть комната, где я живу, машина приходская, на которой я могу ездить». Он говорит: «И что ты там делаешь?» Я говорю: «Ну, сейчас осень, в котельной надо полить, листва и так далее». Он говорит: «А я в костеле был последний раз перед армией, 19 лет назад. В 19 лет, когда мы венчались. Больше 20 лет прошло». Говорит: «Моя старая к вам каждый день бегает». И я сразу понял, чей это муж. Я думаю, говорю: «Ты же от меня огородами во время коляды шел, как танк. Оказывается, ты офицер». Да? И мы начинаем с ним разговаривать. Он говорит: «Слушай, — говорит, — я не могу прийти в храм, потому что не могу пойти к причастию. А к причастию не могу пойти, потому что не могу пойти к исповеди. И в семье есть священник. Его двоюродный племянник и действительно священник. Говорит: «Но я не могу. Потому что после венчания я ушел сразу в Афганистан, потом еще одна горячая точка. И я не могу прийти рассказать священнику все, что произошло за это время, потому что если я ему расскажу, он позеленеет, побледнеет и выпадет из конфессионала». Я говорю: «Послушайте, а что случилось за это время?» И он начинает мне рассказывать. Мы остановились, ехать было минут, ну, 10 от силы. Мы долго-долго еще стояли на остановке, где ему надо было выходить, он рассказывал. И в конце, как ребенок маленький, знаете, так от локтя, он вытирает слезы, говорит: «Все». Я говорю: «Слушай, один вопрос. Вот один фундаментальный вопрос. Или ты сожалеешь о том, что произошло? Я как молодой человек у тебя хочу спросить, потому что вот передо мной жизнь». Говорит: «Я очень сожалею, но не могу перебороть себя». Когда я посмотрел на него, говорю: «Слушай, наверное, Бог любит тебя больше всех людей в этом мире. Он знал, что ты никогда не придешь. Силой, которую мне дала католическая церковь, я отпускаю тебе грехи». Тогда он чуть не позеленел и не выпал мне из машины. Он долго еще переспрашивал, или это правда, то, что он слышит и видит. И мы, дорогие, мы очень часто можем стать преградой, как старший брат, для таких людей в пути их покаяния. Это первое, что я хочу, чтобы вы запомнили. А второе, что несмотря на наши грехи, какие бы они ни были, есть такая пословица старая, что от сумы и от тюрьмы никто из нас не застрахован. Мы не знаем, что будет завтра. Давайте не спешить выносить вердикт другому человеку. Если мы посмотрим на крест, Иисус Христос умер за всех. Не за конкретного человека, не за конкретное вероисповедание, не за конкретную нацию. И в Библии, в Евангелии от Иоанна тоже написано, что Бог так полюбил весь этот мир, что отдал за каждого из нас Сына. И вы можете сказать сейчас, что, ксендз, ваша задача стоять здесь и рассказывать о том, что Бог любит каждого человека. Но ведь если посмотреть на этот мир, в котором мы живем, в нем уйма несправедливости, жестокости, убийств и так далее. Мои дорогие, Бог здесь ни при чем. Это следствие наших выборов. То, что у нас есть сегодня, это выбор наш, который мы сделали вчера, год назад, 10 лет назад. И закончу эти реколлекции одной историей, которая очень сильно повлияла на мою жизнь, показав, насколько Бог действительно нас любит, несмотря на то, как выглядит наша жизнь, несмотря на то, что нам иногда кажется, что что-то происходит несправедливо. В этом мире на самом деле все происходит для нашего добра. Только мы сегодня с вами об этом еще не знаем. Из-за своего эгоизма мы часто оплакиваем сами себя. Так вот, история произошла тоже в нашей стране. Конец 80-х годов. Помните это время? Когда мы с вами не выбирали, почесывая затылок, колбасу, потому что она была одна. Когда не было проблемой накормить соседских детей, хоть у нас ничего с вами не было. Это было бедное, но прекрасное время. Мы не закрывали один перед одним квартиры на площадке. У нас не было автомобилей, таких, как сегодня. Но как почему-то мы доезжали друг к другу. Не было проблемой праздновать вместе с соседями Рождество. Мы не закрывали на амбарный замок калитки своих дворов. Не строили пятиметровые бетонные заборы от соседей. И костел, который находился иногда за десятки километров, не был для нас проблемой. Мы ехали или шли пешком туда. Сегодня мир стал более гибким, но мы стали более черствыми. Так вот, в 1986 году произошла в тогда еще Советском Союзе трагедия. Взрыв на Чернобыльской атомной станции. Помним это, правда? И так случилось, что через 2 месяца после этого взрыва один из молодых людей в 26-летнем возрасте ушел из этого мира, оставив жену и двое молодых детей. В тот момент его дети были настолько малы, что не могли эмоционально переживать то, что произошло. Трагедия случилась в 97 году, когда один из его детей, младший сын, вместе с друзьями возвращался с репетиции рождественской сценки с костела. Это были 90-е. Всем нам известное время разделения микрорайонов, гангов и разных других молодежных группировок. 30 человек встретило четверых ребят, двое погибло на месте, двое попало в реанимацию. И когда парень вышел из реанимации, он узнал, что дело закрыто за недостаточностью фактов. И не было кому постоять за него. В тот момент у него, хоть он и воспитывался в христианской семье, появились претензии к Богу. Если ты так нас любишь, и ты действительно есть, то почему живут алкоголики, наркоманы, ребята, с которыми встретился он, а человек, который не дал его маме ночью встать к его кровати ни разу, который ни разу не повысил голос и не поднял руки на свою семью, не позволил прийти себе домой выпившим, лежит в земле? И с этими вопросами он пошел к своему настоятелю. Зайдя в костел, первое, что он сказал, что Бога придумали мы, ксендзы. Так проще. А на самом деле его нет. А если он и есть, то ему все равно, что происходит с людьми. Настоятель пытался ему объяснить, что это бунт, что так не есть на самом деле. Что Бог все равно, несмотря на его высказывание, остается милосердным. И что это следствие злости не Бога, только другого человека. Но в 15 лет мы знаем, как ведут себя подростки. Он дословно послал своего настоятеля, хлопнул дверями костела и ушел. Ушел на улицу, чтобы мстить. Доказать всему миру, что он чего-то стоит. Прошло 1,5 года, и в один из вечеров, когда они были с другими ребятами дома, у них была, назовем это молодежным языком, тусовка, раздался звонок в двери. Он открыл дверь, а на пороге стояла монахиня, 1,60 м ростом, маленькая, худенькая. И он на нее с претензиями: «Чего ты приперлась? Бога нету, я не вернусь в храм. Теперь я чего-то значу. Я имею силу, деньги». Она говорит: «Я не пришла ради того, чтобы убеждать тебя, что Бог есть. Две вещи. Первое, Я пришла попрощаться. Я уезжаю на миссию в Африку. Я вела тебя к первому причастию, и для меня ты как духовный сын. И да, мне больно смотреть на то, как ты живешь. Я пришла попрощаться. Ведь с моей стороны это как минимум было бесчеловечно уехать просто так. И вторая вещь. У меня к тебе есть просьба. Живи так. Она сказала фразу, которая теологически является неправильной. Но на тот момент эта фраза значила очень много. Она сказала так: живи так, чтобы твоему сыну, живи так, чтобы твоему отцу не было стыдно перед Богом за своего сына, перед тем, кто за тебя отдал сына. И ушла. Несколько дней бунта, разговора с самим собой. И парень возвращается в храм, но не для того, чтобы разговаривать с Богом. Для того, чтобы убедиться в том, что он прав, что Бога нет, что ничего не изменится. И в отличие от вашего храма, он немножко другой конструкции. В правом углу, если заходить в костел, есть отдельная комната, где хранится весь инвентарь для уборки костела. И туда обычно никто не ходит. Но оттуда видно весь храм. И он пришел и забился в ту комнату. И на его счастье или несчастье, в тот день настоятель храма сутаной задел вазу с цветами, которая упала, разбилась, разлилась вода. И он пошел в храм, в конец храма за тряпкой. Увидел его, но не подал виду, что видит. Взял тряпку, пришел, убрал все. Сейчас это не пройдет, потому что все мы живем по времени, мы так спешим, но тогда это было другое время. Он говорит людям, которые пришли на имшу: подождите, у меня очень серьезный разговор. Вы пока молитесь, я сейчас вернусь. И он возвращается в конец. И, зайдя в эту комнату, напомню, это человек, которого унизили и послали. Зайдя в эту комнату, он не сказал про Бога ни одного слова, но своими действиями сказал, кем есть Бог. Он зашел в эту комнату, сел на колени, обнял этого молодого парня и сказал фразу, которую тот ждал 17 лет. «Привет, сынок». Или, говоря простым языком, «Здравствуй». Потом был момент исповеди. И после исповеди он говорит: а теперь иди, одевайся и пошли служить при алтаре. И молодой человек говорит: нет, я не пойду. Абсолютно потому, что весь город знает, как мы жили последние 1,5 года. И тогда он сказал фразу, которую я хочу, чтобы вы сегодня запомнили себе на всю жизнь. Глядя на крест, вспоминайте ее. Что тебе до того, что подумают люди, которые грешат так же, как и ты, только другими грехами? Если Бог только что сказал тебе: иди с миром, прощаются тебе все твои грехи. Прошло некоторое время, и этот молодой парень решил быть таким, как его настоятель. Пойти в семинарию, но не для того, чтобы носить сутану, говорить проповеди или служить мессу, а для того, чтобы быть среди тех, кто споткнулся, упал и кому нужна обычная человечная помощь и милосердие. Но вопрос, почему так произошло, остался в его голове. Шли годы, и был назначен день их рукоположения. Их должны были рукополагать 12 июня в 2010 году. Но в мае месяце ксендз-кардинал святой памяти ломает ногу. И рукоположение переносят, так как в этот день не было свободного епископа, на 19 июня 2010 года. Прекрасные торжества. Они возвращаются домой. Этот праздник для него, но вопрос, почему так случилось, оставался в его голове. И вечером, когда они смотрели уже фотографии с рукоположения, а вы знаете, как первые фотографии цифровые выглядели, на низу, сейчас мы их смотрим на телефоне, планшетах, да, а раньше их можно было смотреть только на компьютере или в телевизоре. И на низу были такие оранжевые цифры, помните? На которых была дата, время и год. И доходят они до момента, где он лежит крестом. Вам каждый священник расскажет о своем призвании, но никто не скажет, что он думал в этот момент. Ни один. Что творилось вот здесь, когда мы лежим крестом? И они доходят до этого момента, и в этот момент его мама начинает заливаться такими большими-большими слезами и уходит из комнаты. У всех вопрос, что случилось? Праздник, завтра первое месса. В чем причина? И она возвращается и дрожащими руками приносит перевернутую фотографию, черно-белую. Старшее поколение меня поймет. То чувство, когда мы динозавры. Черно-белая фотография, мы на ней, помните, писали ручкой? Дату, да? День, месяц, год. И на этой фотографии перевернутой была дата 19 июня 1986 год. Когда он перевернул эту фотографию, тут фотография тоже 19 июня. На одной он лежит крестом и умирает для этого мира, а на второй гроб с телом его отца опускают в могилу. В тот момент заплакал он. 24 года прошло, чтобы получить ответ. И ответом не было его рукоположение. Когда рухнул Союз, все его родственники уехали с постсоветского пространства. Кто-то из них сейчас в Израиле, кто-то в Штатах, кто-то в Германии, кто-то в Венгрии, кто-то в Австрии. Но это люди, для которых слово «Бог» – это абстракция, миф. У них есть все. Они купить себе машину могут с салона так же, как мы с вами пакет кефира в магазине. У них есть все, кроме одной вещи – возможности жить вечно. И если бы в 86 году не произошла, на первый взгляд, трагедия, на сегодняшний день, это был бы тоже неверующий человек. Вглядываясь в эту историю, мои дорогие, я всегда повторяю только одну фразу. Бог благой и благой во всем. Несмотря на то, как живем мы, люди, Его любовь к нам, она неизменна. И можно говорить, что это моя задача, говорить так про Бога. Но я говорю, потому что это история моей жизни. Я пережил это сам. И я всегда заканчиваю реколлекции именно этой историей, которая является моей автобиографией. Удзячныя Хрысту за бязмежную любоў да нас, з даверам узнясём да Яго нашыя малітвы і просьбы. Молімся за Касцёл Божы, каб, абвяшчаючы добрую навіну, паказваў свету дабрыню і любоў Хрыста, Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб праз сваю паслугу ён будаваў Хрыстова валадарства на зямлі, Цябе просім. Молімся аб пакліканнях да святарства, законнага жыцця, каб заўсёды былі тыя, хто будзе аддана абвяшчаць свету любоў Бога да людзей. Цябе просім. Молімся за цяжка хворых і канаючых, каб яны маглі прыняць віятык як задатак будучай хвалы. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках для ксяндза Паўла, а таксама для яго парафіяльнай супольнасці, якой ён служыць, Цябе просім. Молімся за нашу парафію, каб велікапосныя рэкалекцыі, якія мы перажываем, прынеслі багаты плён у нашым жыцці. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Рамуальда Салею, чацвёртую гадавіну пасля смерці, за святой памяці Халену Блажэвіч і памерлых сям'і Яновіч, за памерлага святой памяці Юрыя Кірдзіка ў другую гадавіну пасля смерці, за Валянціна, Вераніку, Яўгенія, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы умелі дзякаваць Богу за яго любоў да кожнага чалавека. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Пане Езу Хрысце, які любоў учыніў найбольшай запаведзю, выслухай малітвы Твайго Касцёла і учыні, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові, які жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Амен. Бог міласэрны, Ён кліча нас і спасылае міласці час, каб нашы душы сталі чысцей. Ідзі, ідзі хутчэй, грэх спыні і голас той пачуй, Божай ласкай душу уратуй. На кожным месцы і ў кожны час Езус чакае нас. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа міласэрны Ойча, у сваёй бязмежнай любові і дабрыні Ты спаслаў нам Твайго адзінароднага Сына. Дай, каб мы, паяднаныя з Ім, маглі прынесці Табе належную ахвяру праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён, узвышаны на крыжы, у сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада. Адтуль узялі пачатак сакраменты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца Збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, пра Рамуальда, Галену, Юрыя, Валянціна, Вераніку, Яўгенія і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. З духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена мая душа. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ты хлеб памножыў на пустыні, Божа, каб мы ў шляху да неба сілы мелі. Ты маннай стаў вандроўнікам галодным для тых, што вечна быць з табой хацелі. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюдным Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Жніво настало, радуюцца. Дзенькі, о Пане, складamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam wiarę. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam miłość. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że dałeś nam siebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Ty nam przebaczasz grzechy. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Ty nam przywracasz życie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie, za to, że jesteś z nami. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Tobie śpiewamy z radością. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Dzięki, o Panie, składamy dzięki, o Wszechmogący nasz Królu w niebie. Молимся. Ойча ласкавы, мы прынялі сакрамэнт Тваёй любові, пакорна Цябе просім, каб мы на зямлі былі падобныя да Хрыста і сталі ўдзельнікамі Ягонай хвалы ў небе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Напрыканцы этой святой імшы і напрыканцы тых велікапосных. рэкалекцый хацеў бы ад імя свайго, ад імя ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, падзякаваць для ксяндза Паўла за гэты час, які ён правёў разам з намі, за тую малітву, якую узносіў таксама да Бога разам з намі, праслаўляючы нашага нябеснага Айца. Хацеў бы падзякаваць за слова, якое ён кіраваў на працягу гэтых дзён да нас. Не толькі за вельмі такія разумны змест, але перш за ўсё за тое, што дзяліўся сваім перажываннем блізкасці з Богам, з блізкасці з Хрыстом, перажываннем сваёй веры і сваіх адносін з Богам. За гэта хацеў бы ад усяго сэрца падзякаваць. Падзякаваць таксама вам усім, дарагія браты і сёстры, якія на працягу гэтых дзён былі таксама на святой імшы, на рэкалекцыях, перажывалі гэты святы час. Маю надзею, што Слова Божае, засеянае як зерне ў нашыя сэрцы падчас гэтых рэкалекцый, прынясе сапраўды вялікі плён у нашым духоўным жыцці, дапаможа нам яшчэ бліжэй наблізіцца да Хрыста, жыць у еднасці з Ім. Таксама абяцаем са свайго боку для ксяндза Паўла, абяцаем нашу малітву за яго парафіяльную супольнасць, каб сапраўды Бог благаслаўляў, каб парафія развівалася, ўзрастала у веры, у Божай ласцы, у еднасці паміж сабой, каб таксама Бог благаславіў вельмі важную справу будовы сваёй святыні. Запрашаем, будучы ў Ашмянах, заўсёды завітаць да нас, каб сустрэцца, каб таксама быць разам, бо ўсе мы адзін Божы касцёл, усе мы адна вялікая Божая сям'я дзяцей нашага нябеснага Айца. Таму яшчэ раз вялікі дзякуй ксяндза Паўла за гэты сапраўды цудоўны час. Думаю, што многія з нас шмат маглі зачэрпнуць для сябе з тых слоў, якія скіраваў до нас ксёндз Павел. Мае дарагія, я таксама хачу падзякаваць вашаму пробашчу за магчымасць быць сярод вас. Я тут, на гэтай зямлі, быў астатні раз 12 гадоў таму назад у гэтым рэгіёне. Гэта першы момант. Другі момант: я вам жадаю спакойных святаў. Святых і спакойных. Гэта самае важнае. Мы часамі звяртаем увагу на дэкарацыі. Мой пробашч заўсёды казаў так, што чым менш веры, тым больш дэкарацый. Я вам жадаю святаў з вераю перажытых, што Езус Хрыстус сапраўды ўваскрос за кожнага з вас. І з гэтым такім настаўленнем перажываць Вялікдзень. Гэта вельмі важна. І запрашаю да нас, Баранавічы, вуліца Тэкстыльная, 28, ужо у свой уласны касцёл, ужо молімся там. І адзіная рэч, аб якой прашу. Будзеце зараз пасля святой імшы вяртацца дадому. Хто удзельнічаў у рэкалекцыях 3 дні, прымаў святую камунію, можаце выпрасіць адпушчэнне караў за грахі альбо сабе, альбо камусьці аднаму з памерлых. Гэта вялікі дар. Яго варта выкарыстаць, молячыся малітвамі «Ойча наш», «Вітай, Марыя» і «Хвала Айцу». Гэта першае. Для сябе тое, што напісана ў мяне на абразку прыміцыйным. Там не напісан тэкст з Бібліі, там не напісана: «Божа, благаславі тых, да каго ты мяне пасылаеш». Не. Там знаходзяцца словы беларускага пісьменніка, я аб гэтым прашу. Маліся, бабулька, да Бога, каб я панам ніколі не быў. Каб маё святарства заставалася святарствам. Насамрэч, мои дарагія, з вераю ўсё проста. Гэта мы, людзі, часамі ўсё робім складаным. Бог любіць нас, Бог міласэрны і прабачае нас. Памятайце пра гэта. Незалежна ад нашай грахоўнасці мы заўсёды можам выйсці ад канфесіяналу чыстымі, новымі, у новым адзенні, у новых сандалях і з пярсцёнкам на руках. Прыміце Божае благаслаўленне. Пробашч прыпамінае, што будзе яшчэ пасля святой імшы крыжовы шлях. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць, сцеражэ і захавае ад усялякага зла Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Трывайце ў супакоі Хрыста. Пану Богу. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj. Слядах крвавых Збавіцеля мego, iść będę, płacząc, grzechu zabójczego, gdzie serce Boże krew swą za mnie leje, tam serce moje niech we łzach topnieje. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje, przepuść, ach, przepuść wszystkie grzechy moje. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Езу Хрысце, у гэтым набажэнстве крыжовага шляху мы прагнем разважаць над Тваёю збаўчаю мукаю па закліку святога айца Францішка, думаючы над прабачэннем сваіх грахоў і грахоў нашых бліжніх. Мы ў душы пройдзем з Езусам Хрыстом па стацыях крыжовага шляху, з пакораю будзем вучыцца прабачаць за учынены нам боль і прасіць аб прабачэнні ранаў, якія нанеслі мы самі. Гэтую малітву ахвяруем у інтэнцыю міласціўлення Бога за ўчыненае зло, паяднання паміж намі, а таксама за душы ў чыстцу церпячыя. Ты за нас цярпеў ад рана. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, który Matko bolesna, nami. Serce okrutne, Ty Twymi grzechami, niech umrze Jezus, wolasz wraz z Żydami, a On Ci na to, bolejąc goręcej, umrę, odpowie, lecz już nie grzesz więcej. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje, przepuść, ach, przepuść wszystkie grzechy moje. Stacja pierwsza. Jezus asуджаны na śmierć. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. I sześć przyśpiewamy. Не судите, и не будут судить вас, не осуджайте, и не будут осуджать вас, прабачайце и прабачаць вам. Езу, Цябе, Бога, святога і нявіннага, асудзілі і паставілі перад судом Пілата. Поўны пакоры і супакою ты прыняў вынесены табе прысуд. На самой справе гэта мы ўвесь час выносім табе прысуды, асуджаючы нявінных людзей, выказваючы адносна іх паспешныя меркаванні і крыўдныя думкі. Як шмат мы можам расказаць пра іншых: плёткі, насмешкі, выяўленне чужых слабасцяў і памылак. А ты вучыш нас пакоры і прабачэнню. Ты за нас цярпеў ад рана. Jezu. Się już. Przez krew Twą i puść, a grzechy moje. Стацыя другая. Езус бярэ крыж на свае рамёны. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. На Твае збалелыя плечы усклалі цяжкую бэльку, якую Ты нёс на Кальварыю. Ты ішоў ціха, без нараканняў. Маліўся за нас да Айца, каб Ён прабачыў нам грахі, якія прывялі Цябе да крыжовага шляху. Як часта мы ранім іншых людзей непрыязным словам, крытыкаю, пачатаю сваркаю, нястрыманую злосцю, а нават праклёнам. Езу, прабач нам грахі, якія мы учынілі словам, ускладаючы крыж на Твае рамёны. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі i Ty, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Услышьте, скалы, лзы моje i jęki, że oto Jezus pada z mojej ręki pod ciężkim krzyżem na zbyt ostrej drodze, którą grzechami najeżyłem srodze. O dobry Jezu, przez krew Twą i moje przepuść, ach, przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Калі вы будзеце адпускаць людзям правіны іхнія, то Айцец ваш Нябесны адпусціць і вам. А калі не будзеце адпускаць людзям, то і Айцец ваш Нябесны не адпусціць вам правінаў вашых. Езу, Ты падаеш пад цяжарам крыжа нашых грахоў. Тваё святое цела прыгнечана слабасцю нашай веры, а менавіта павярхоўнасцю у яе вызнаванні, нежаданнем шукаць глыбокі кантакт з Табою, верай у панядзелях і святах, сорамам перад іншымі за тое, што мы з'яўляемся хрысціянамі, боязю і страхам быць адкінутымі з-за веры, Высмейваннем і адсутнасцю пашаны ў адносінах да веруючых, а таксама атэізмам. А можа, мы вінаватыя ў тым, што хтосьці страціў сваю веру і зняверыўся. Ты за нас цярпеў ад ранаў. І Ще ви пожегнать мне, Матко, под krzyż Jezusowy, bym wolę Bożą pełnić był gotowy. O dobry Jezu, i znoje przepuść, a wszystkie grzechy moje. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго. Надзеньце пярсцёнак на руку яго і сандалі на ногі. Гэты сын мой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся. Езу, Твая маці спадарожнічала табе ўсё жыццё. У тым ліку ў хвіліны цярпення яна была побач і падтрымлівала цябе на крыжовым шляху. А мы часта не шануем і не памятаем тых, хто даў нам жыццё. Ахвяраваў сабою дзеля нас і клапаціўся, выхоўваў, нягледзячы на цяжкія матэрыяльныя ўмовы і здароўе. Узгадайма зараз нашых бацькоў, жывых ці памерлых. Ці не павінны мы прасіць прабачэння за недахоп пашаны да іх? А магчыма, бацькі ранілі нас дрэнным прыкладам, пэўнымі залежнасцямі. Магчыма, білі нас, нягледзячы на тое, што ўжо прайшло шмат гадоў, мы ўсё яшчэ носім у сэрцы крыўду. А можа, нас пераследуюць грахі мінулага у адносінах да бацькоў і апекуноў. Прэтэнзіі, незадаволенасць, недахоп належнага клопату ў іх старасці і хваробе, абвінавачванне ў адсутнасці адпаведных матэрыяльных умоваў, пачуццю сораму ці крыўда. А калі я з'яўляюся бацькам або маці, ці могуць мае дзеці ганарыцца мною? Ці жыву я так, каб заслугоўваць іх павагу? Езу, праз заступніцтва Тваёй святой Маці Марыі, просім Цябе аб прабачэнні грахоў, учыненых у адносінах да нашых бацькоў і дзяцей. А таксама просім, каб нашыя сэрцы былі поўныя прабачальнай любові. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Милуйся над нами, и ты, кто распол терпела, Матка болесна, przyczyń się za nami. Szczęsny Szymonie, К двиганню кшижа Пану wszelkiej mocy, gdybyś Ty nie chciał, oto me ramiona ulżone ciężaru, pod którym już kona. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, a przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Сапраўды кажу вам, тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Сымона Кірынейца, які праходзіў побач, змусілі дапамагчы Табе, Езу, несці крыж. Колькі разоў нас прасілі аб дапамозе, але мы часамі заставаліся глухія і сляпыя да тых, хто знаходзіўся ў патрэбе. Бо мы не маем часу. Няхай іншыя самі спраўляюцца, а мы мусім заняцца сваімі справамі, працаю, сям'ёю, таму няхай яны звернуцца да кагосьці іншага. А ты, Езу, заўсёды прыходзіш да нас у асобе церпячага і патрабуючага чалавека, якому патрэбна зусім няшмат. Добрае слова, парада, хвіліна размовы, суцяшэнне. Прабач нам кожнае занядбанае дабро і невыкананыя ўчынкі міласэрнасці. Ty za nas cierpiał od rana. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. O śliczna twarzy, wola Weronika, gdzież Twoja piękność, gdzież Twa jasność znika? Cały się Jezu, zraniony, pobladły, przez kogóż na cień takie razy spadły. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, a przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пазнаеце праўду, а праўда вызваліць нас. Вераніка была адважнаю жанчынаю. Нягледзячы на варту і забарону набліжацца да асуджанага, яна выбегла з натоўпу і хустаю выцерла твой збалелы твар. Ніхто яе не затрымаў, не адцягнуў, Яна сама сваім учынкам выклікала страх. Езу, як часта нам не хапае адвагі ў розных жыццёвых сітуацыях. Мы баімся сказаць праўду і захаваць цвёрдую, годную хрысціянскую пазіцыю, каб не страціць працы, псеўдасяброў, каб над намі не смяяліся, а мы не былі адкінутыя. З-за страху за сябе мы прыстасоўваемся да людзей, якіх не хацелі б наследаваць. А сумленне няспынна падказвае, што толькі праўда дае чалавеку унутраную свабоду і супакой. Езу, прабач нам усе сітуацыі, у якіх мы кіраваліся страхам, былі баязлівымі, страчвалі сваю чалавечую годнасць і ранілі іншых. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Над нами и тих, które потерпела, Матко Божа. Гrzechy moje. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ты, калі молішся, увайдзі ў пакой свой, зачыніўшы дзверы, маліся да Айца Твайго, які ў таемнасці. А Твой Айцец, які бачыць патаемнае, аддасць Табе. Езу, Ты другі раз падаеш пад крыжам. Цябе прыгнятаюць нашыя грахі, занядбанне рэгулярнай і шчырай размовы з Табою. Ты навучыў нас малітве, даверу да Бога, штодзённаму кантакту з Найвышэйшым, але мы, людзі 21 стагоддзя, не маем часу. Мы не ўзносім нашыя сэрцы да Цябе, забываем пра малітву, павярхоўна адносімся да яе альбо ўспамінаем пра Бога толькі тады, калі нам пагражае небяспека. Прабач нам, што мы не бачым у Табе асабовага Бога, які любіць нас і з'яўляецца нашым сябрам, які цярпліва чакае нас і хоча прысутнічаць у нашым штодзённым жыцці. Перапрашаем Цябе за недахоп асабістай малітвы, пабожнасці, засяроджанасці, за тое, што часамі нават у касцёле размовы з суседам у лаўцы альбо тэлефон важнейшы за кантакт з Табою. Перапрашаем за маўчанне у адказ на Тваю любоў, за зневажанне Найсвяцейшага Сакраменту, нягоднае прыняцце Цябе ў святой камуніі. Ты за нас цярпеў ад рана. Хвалы, жесть телес ваших, до крви примешали. Оней найдрожшей, ктурон свей милости вылял наш Иисус, бы змыть наши злости. О, добрый Иисус, przez krew Twą i znojem przepuścia, przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя восьмая. Езус суцяшае ерузалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Дочкі ерузалемскія, не плачце па мне, а плачце па сабе і па дзецях вашых. На тваім крыжовым шляху апынуліся жанчыны, якія плакалі над табою, галасілі, не разумеючы збаўчай ролі тваёй мукі. Як жа мы падобныя да іх? Ты ўшчуваеш нас таму, што бачыш нашу абыякавасць і крывадушнасць. Мы ж не бачым, а часамі не хочам бачыць уласнага сэрца. Бо нам лягчэй ацэньваць іншых, прытварацца, унушаць сабе, што мы найлепшыя. Мы не жадаем працаваць над сабою, удасканальваць сваю слабую натуру. Шмат часу мы праводзім у салонах прыгажосці, спартыўных залах, але не маем ані хвіліны, каб зазірнуць у глыбіню сваёй душы, задумацца над яе жыццём у адзіноце і цішыні. Адсюль узнікае неўпарадкаваная эмацыйнасць, выцясненне пачуццяў, пошукі замяняльных сродкаў і жыццё пад маскаю. А на самай справе, Езу, мы падманваем толькі саміх сябе. Ты за нас цярпеў ад рана. Тлу, що зухвала, чemu ж так злощливе на добро моє і нелітостиве, чон глешень miotаш, gdy już jak bez duszy upadł raz trzeci wśród ciężkiej katuszy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuścia, przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя дзевятая. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Калі станеце да малітвы, Даруйце, калі што маеце супраць каго-небудзь, каб і Айцец ваш, які ў нябёсах, дараваў вам правіны вашыя. Езу, ты падаеш чарговы раз, церпіш за нашыя сем'і, грамадства, сучасны свет, у якім так шмат людзей пакутуе ад залежнасцяў. Найбольш шкоды прыносяць нам наркотыкі і алкаголь. Многіх з нас закранаюць наступствы алкагалізму, які спараджае шмат болю, з-за якога распадаюцца сем'і, людзі не маюць сродкаў на пражыванне і не шануюць адзін аднаго, з-за якога ўзнікаюць сваркі, пашыраецца амаральнасць і нянавісць. Езу, дапамажы нам прабачыць усім, хто раніў нас у выніку злоўжывання алкаголем. Вылечы раны, якія мы, можа, носім у сабе доўгія гады. Перамяні нашыя сэрцы, каб яны былі здольныя прабачыць і аднавіцца. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Анёлы неба, вы скшыдлы вашымі, окрыйце нагость Езуса на земи. О бесстыднику, ты, что встыду tego набавил нędzny, a Syna Bożego. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje, przepuść, ach, przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Да яго прывялі жанчыну, а ён сказаў ім: Хто з вас першы без граху, няхай кіне ў яе камень. Яны ж, калі пачулі гэта, адыходзілі адзін за адным. Ніхто не асудзіў цябе. Яна адказала: Ніхто, Пане. Езус сказаў ёй: І я не асуджаю цябе. Ідзі і адгэтуль больш не грашы. Каты здзерлі з цябе адзенне. Ты стаіш, Езу, перад натоўпам, аголены і прыніжаны. Просім цябе аб прабачэнні ўсіх грахоў, звязаных з неўпарадкаванаю пажадлівасцю цела. Яны нішчаць нашу чыстасць і ўносяць бязладдзе ў духоўнае жыццё. Сучасны свет прапануе нам карыстацца сваёй сексуальнасцю без абмежаванняў. І многія людзі паддаюцца гэтай намове, адмаўляюцца ад утаймавання, вернасці табе і тым, хто іх любіць. Перапрашаем цябе, Езу, за грахі грамадства, за чужалоства, здрады, парнаграфію і самазадавальненне, свядомае ўзбуджэнне ў іншых. Пажадлівасці, за гвалт, а часамі нежаданне змяніць сваё грэшнае жыццё. Ты за нас цярпеў ад рана. О, Езу, добры, przebity gwoździami, już konający, zmiłuj się nad nami. O, daj mi, Jezu, na krzyżu rozpięty, bym pod Twym krzyżem umarł żalem zdjęty. O, dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, ach, przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Бачыш гэтую жанчыну? Я прыйшоў у твой дом, і ты не даў мне нават вады для ног. А яна слязьмі абліла мае ногі і выцерла сваімі валасамі. Ты пацалунку мне не даў, а яна з той хвіліны, калі ўвайшла, няспынна цалуе мне ногі. Ты галавы мне алеем не намасціў, а яна мірам намасціла мне ногі. Дзеля гэтага кажу табе, даруюцца ёй грахі многія за тое, што яна вельмі палюбіла. Каты прыбілі цябе, Езу, да крыжа тупымі цвікамі. Кожны удар, кожны боль гэта наш грэх. Кожная рана, нанесеная іншаму чалавеку, гэта вынік нелюбові з нашага боку. Мы не любім бліжніх, таму няспынна змагаемся за сваё меркаванне, лепшае месца ў працы. Праяўляем часамі упартасць і эгоізм, непрыязнасць, агрэсію і нянавісць. Не клапоцімся пра любоў у нашых сем'ях, да сужанцаў і дзяцей. І яна памірае. Мы забываемся, што мы створаны з любові і для любові. А ты з любові аддаеш за нас сваё жыццё. Дапамажы нам, Езу, адкрыць і нанова знайсці ў сабе любоў. Праяўляць яе да кожнага чалавека, якога сустрэнем на сваім жыццёвым шляху. Перапрашаем Цябе, Езу, за недахоп любові ў нашай штодзённасці і просім, навучы нас жыць інакш. Nami słońce ściemniało, patrz i ziemia cała na śmierć Jezusa boleścią zadrżała. A ty, grzeszniku, nie miałbyś zajęcia. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вы чулі, што было сказана прарокам: «Не забівай. А хто заб'е, падлягае суду». А я кажу вам, што кожны, хто гневаецца на брата свайго, падлягае суду. Езу, Ты паміраеш. Паміраеш на крыжы, каб збавіць кожнага з нас. Ці мы, людзі 21 стагоддзя, памятаем пра гэта? Сёння сярод нас не хапае супакою. У войнах гіне шмат нявінных людзей, а мы маўчым. Няма супакою у нашых сем'ях, бо ў іх пануе гнеў, злосць і адсутнасць згоды, а мы маўчым. Няма супакою ў сэрцах многіх людзей, якія забіваюць ненароджанае жыццё. А мы маўчым. Езу, прабач усе грахі, учыненыя супраць пятай запаведзі «Не забывай, не забівай». У якой смерці вінаваты мы, што мы забіваем у іншым чалавеку яго жыццё, памкненні, ідэі, радасць ці супакой? Што павінна ўва мне памерці, каб я стаў новым і святым чалавекам? Ты за нас цярпеў ад рана. Z jaką boleścią i jakimi łzami placząc Jezusa, plakałaś nad nami. O Matko droga, jam go tak ugodził, a on mnie jednak z Bogiem mym pogodził. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, ach, przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вы так маліцеся: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым». Езу, мы глядзім на тое, як Тваё цела здымаюць з крыжа. Цябе забілі за тое, што Ты сказаў, што Ты Месія? Не. З-за звычайнай людской зайздрасці. І нам таксама часамі чагосьці не хапае. Чагосьці недастаткова. Мы незадаволеныя, не жывём паўнатою свайго жыцця і не маем унутранай гармоніі. Паддаемся комплексам,. Таму зайздросцім поспехаў іншых людзей, лепшай матэрыяльнай сітуацыі, чужым здольнасцям. А часамі таксама і мы становімся ахвярамі зайздрасці другога чалавека, якая прычыняе нам фізічную, псіхічную і духоўную крыўду. Углядаючыся не толькі у момант, калі здымаюць цябе з крыжа, але углядаючыся у кожнае пахаванне, просім цябе аб ласцы вызвалення нас ад усяго, што абуджае нашую зайздрасць. Зайздрасць да тых рэчаў, якія ніводзін з нас не забярэ з гэтага свету. І просім цябе аб унутранай свабодзе і прабачэнні ранаў, нанесеных іншаму чалавеку і нам па прычыны зайздрасці. Ты за нас цярпеў ад ранаў. У Твego grobu, о Jezu mój miły, stać będę płacząc, póki starczą siły. A gdy już przyjdzie żywota dokonać u grobu Twego, daj z miłości skonać. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść, przepuść wszystkie grzechy moje. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Пётр падышоў да Езуса і сказаў яму: «Пане, калі мой брат зграшыць супраць мяне, колькі разоў я павінен прабачаць яму, ці аж 7 разоў?» А Езус адказаў яму: «Не кажу табе, што аж 7 разоў, але ажно 77 разоў». Езус, стоячы каля апошняй стацыі крыжовага шляху, мы глядзім на Тваю магілу. Яна не толькі сведчыць пра смерць, але і дае надзею на ўваскрасенне. Ты вучыш нас прабачаць, шмат разоў прабачаць, не адзін, не два, а заўсёды, калі хтосьці будзе перад намі вінаваты. Бо гэтага і мы чакаем ад іншых. Гледзячы на Тваю магілу, мы ўспамінаем, што і нашае зямное жыццё скончыцца, а вечнае распачнецца. Мы хочам заслужыць неба, да якога вядзе шлях любові і паяднання. Просім Цябе, Езу, прабач нам нашыя грахі і дапамажы верна ісці з Табою праз цяжар штодзённага жыцця да святасці. Дай нам ласку, якая прабачае іншым і можа прасіць аб прабачэнні. Ты за нас цярпеў ад ранаў. З мэтаю атрымаць адпуст памолімся зараз у інтэнцыях святога Айца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Дзякуем Пану Богу. Анёл Паньскі звяставаў Панне Марыі, і пачэла з Духа Świętego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz, godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie. Святлосць веку иста, нех им свети вечне, вечне odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku ista, niech im świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku ista, niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.